Khulumkha. Doordarshan Tripura nai tongnai khabang takhuk tai bukhuk songno lamsogo. Chwng tini kok salainai cyber crime, hai khe ba salbrumno chwng nugo tabuk kwtal kwtal khe lukurokno thokaijakmani ba kwtal kwtal kwbangma kebengmung nukjakmani abo online ni bisingtwi wngthung, hai khe ba mobile ni bisingtwi wngthung. Oborokni yak kaknani bagwi bahai khe borokno thokai tong sinani bagwi chwng tini mankha NIT Agartala ni Associate Professor Doctor Swapan Debbarma sir, Computer Science and Engineering ni professor sir. Sir no khulumkha lamsogo, Doordarshan Tripura. Sir, o cyber crime hwnmale tamo abo? Cyber mane abo actually a word computer khe chwng virtual hwno do. Virtual mane chwng je manwi uansugo, abono chwng phatsa tangna man maya. Abo haino chini computer science o bo chwng virtual mane je manwi chwng just uansugwi haino tang maya abono hwno cyber do. Crime to crime no. Crime. Bishes khe cyber crime hwnkhe nwng abo jodi nwng textual definition ba textbook ni definition jodi wngna hwnkhe amo kaisa mane sikok ba thokokmung borokno, bishes khe rangni bagwi. Jemon nini net banking phano wngthung, mobile twi phano wngthung, ba phone twi phano wngthung, nono thokokmani rang khokjakmani, abo se actually cyber crime. Cyber crime category le dui tinta tongo, sudu ekmatro kuya, rang khokma simiya. Onek somoi cyber crime twi murder bo wngo. Tabukni onekta episode rok phaio, tak jemon uko Savdhan India rokni phaiya diba? Abtwi rogo phunugo, chwng nugo. Abo kintu ekdom sotto, mane bortoman ghotna se abo actually. Mane ekdom bastobik ghotna. Abono o cyber crime hwnkha abo kaisa bigyan jemon, mane science jeswk advance wngo, technology bo aswk advance wngo na. Hwnkhe technology advance wngkhe bini onekta pros and cons, mane bini subida bo tongnai, osubida bo tongnai. Osubida bo tongnai. Hai ta. Karon chwng sai mano je sikok jeswk mirigo, police bo aswkno kwrak ma wngo. Police jeswk kwrak wngo, sikok bo aswk mirigo. Mirigo. Abo hai ta. Hwnkhe technology jeswk advance wngo aswk kheno chini crime bo ratio bario. Agi aswk chwng kintu obtwi rok khnaya. Tabuk o mobile phaiwi, ang mobile no hamya hinya. Mobile no hamya hinya. Tamni hinba mobile phaiwi chini tabuk chini life o emon wng thangkha chwng bono sara tong se manliya. Haiya diba? Bono sara tong manliya. A mobile no chwng tabuk jekunu mane transaction rang rwnani dukano thangwi scanner bai scan khai ri rikha phatsa khe, hai khe ri rikha phatsa khe, bwswk subida, rang bo twina nangliya. A mobile no kintu nini bank account rok link khaijak tongo. Hwnkhe abono bui jephuru physically jephuru naio nwng bai tongo, je nini bondhu bandhob tongo, bo nini passport ba pin code rwma hwnkhe bo nini abo khoklang thang mano. Amo hwnkhe abono chwng hwno brutal attack, mane bwskang bwskang attack ta, je cyber crime ni. Onekta tongo je tabuk jemon ang phano nwng phano rang sabo nangya tongba na. Hwnkhe abo ang tak kisa data science ma thang hwno jeta, mane ang jephuru sim kario, ani Aadhaar card, ani mwkhangni wngkha space, ani fingerprint rok nao do tabuk. Abo jodi je agency bo jodi buino leak khe rwkha hwnkhe je computer expert, hwnkhe bo nini tei khok mano. Hai ta, karon ajo nini Aadhaar card, fingerprint link khaijak bwle, hai diba, aptwi khe nini account number bo, PAN card bo somehow khe nono follow khai, buini twi follow khai nono, ba bank o phano thangwi nini account number naiwi nono khogwi mano. Tamo khe khokni koyekta layer tongo do abo, abo kaisa chini hardware layer hinta chwng abo. Abo nana hwnkhe nwng o simple network bai wngya. Kubui kubui no borokno expert borokno thokokna hwnkha khe jara mobile bai kaham khe tongo sob somoi no, hwnkhe sob somoi sotorkota tongo, borokno thokokna hwnkhe nwng mane je sakani je application layer abo bai nwng thokok maya bono. Nwng ta kaisa VPN mana nai, abono hwno chwng virtual private network. A virtual private network abo kaisa chwng tini TV ni channel rok kwrwi da, chwng subscription khaio. Abtwi hai chwng abono VPN broadband jemon rang ri mana bwle proti mas rogo abtwi ya diba. Mobile bo amtwi ta. Hwnkhe a VPN virtual private network jodi nakha hwnkhe nwng, abo hwnkhe nono kaisa private network rwnai ebong omtwi agency kwbangma tongo. A agency hapkha hwnkhe nwng nini kunu se nangya. Nono nini voice cloning khaimano tabuk. Nini kok ekdom nwng haino borok wngwi phona dada omtwi khe rang rohorgradi hinwi nwng haino voice khainai bini cloning khaimano tabuk. Same to same. Same to same. Emki tabuk image porjonto clone khaimano, video clone khaimano. Mane abono pura solai molaiya, pura kosol se. Nwng no nwng. Tak nini mwnai phano tak call khaikha, "Dada, ang omtwi omtwi wngwi tongkha, ano kisa rang rohordi, 10,000," nwng pharak sa rihornai. Othocho kintu boya. Boya. Mane nwng ya ta. Hai ta. Tai kaisa khe tamo chwng data science o nugo je ani biodata jotono kwbang khe naikhe bai kya, hwnkhe ani account rok saima phai kya, hwnkhe ah jaga tamo khai borok try and error message khaio. Plus borok tamo nai je ang ani phone o bo tap khaiwi ba ani activity bo naiwi ang bwswk income khai, ang bwswk rang nang, ani chahida bwswk borok saiman thango. Abtwi khe borok tamo khai message ri horo, "Nini bagwi 5 lokho taka loan approve wng tongkha, nwng o link o click tap khaikha hwnkhe no nini loan approve 2 minute wng thangnai," hinwi. Whereas kintu abo mane a je software kwrwi je message o phaimani abo kintu ekdom virus intact se abo. Virus mane to saimano norok, VIRUS. Abo kintu tamo chwng cancer ni virus se, abo kintu full form tongo, VIRUS. Ang chini takhuk bukhukno sairwna muchungo. VIRUS virus mane Virtual Information Resource Under Siege. Abo mane tamo virtual mane ang thani sai paikha je wngkha hwnwi je computer ni chinta dhara ta, mane virtual mane abo mane imang hai, nwng imang no rom maya ba chini uansukma rom maya. Hwnkhe resource hwnkhe tamo je computer je nwng program khai tongmani abo resource. Tak jemon ani nok ni resource tamo tamo ba ani bank account, ani wngkha tamo nai ani furniture rok, ani bihik bwsa borok ani resource bwle na. Under siege mane, siege mane sekjakma hwno. Mane resource no sek khibkha ta. Hwnkhe ani je joto identity, abo borok try and error method khaiwi borok ano ani bwswk rang nang, monthly bwswk expenditure thang, ani lifestyle bomtwi, omtwi borok study khaiwi, aphuru borok ano message rohornai je, "Sir, nini 2 minute ni nini 5 lakh loan approve wng thangmani oro tap khaidi," hinwi. Ang bo to rang nang tongo, tap khaidi wng thangnai, aphuru kheno tap khaima loge loge abo to kaisa virus bwle, nini phone ni joto kuna kuni program borok abo rutugwi nini jotono biodata, nini bank account jotono hack khai khibsinai. Hack khai khibsinai. Hack mane borok obono choprop khibsinai ta. Hwnkhe sir, o jaga o ani password rok manyawi nei da borok abono A virus emon khe swnamjak, emon khe swnamjak, ang saidi bo VPN network nanai rok. Borok je main, je main mane tamo sina bono, ei, o je cyber crime world ni je borok je borok ta borok rok. Borok khe belai expert programming o. Hwnkhe nwng je samani tabuk je password ba pin code maya sak borok sai tongmani, amo kaisa layer tongo. Abo khe sakani layer o. Ang je virtual private network hwn samani. Aro hwnkha hwnkhe nini a pin code se kunu nangya. Nini phone pura ekdom bini yago wng thangkha. Phone ni bwsak simse o jaga bo. Kintu pura cloning wngwi bini oro joto information thangkha. Aro nwng tam pin code rwkha, tam fingerprint rwkha, abo copy khai borok use khai tongmani. O VPN layer o ta. Emonki borok aro rang poito se khokya. Tamokhe Bitcoin rok tabuk cryptocurrency kwrwi da, twi khna khna nwng kisa. Bitcoin rok bai se borok transaction khaio. Nini o rupees, dollar rok khas khaliya tabuk. Ano amswk ta, Bitcoin. Bitcoin rohdi ang nini amswk khe samung khainai. Ano amswk ta nwng Bitcoin ni ko record rohdi, ang nono twi manwi painai. Jekunu nwng manwi paimano jaga o. Hwnkhe thaising nwng samani je aro phaibo no. Ani pin number maiwi, ani password maiwi borok bahai khe khai. Abo khe onek somoi o ko fraudulent call rok phaio, mane, sikok call rok phaio. Je sir, nini omtwi omtwi wng tongkha, nini oro, omtwi phaino hai, phone phaino, nini omtwi prize nang tongkha hai thango hwnwi, hwnkhe phone phaio. Mane kota phone bai phaita. Amtwi khe bo phaio, hwnkhe aphuru khe onek jono, mane, jara boyosko wngnai wngjak rok, jara technology bai bisi tongya kho, ba guto borok, "Abtwi diba hai diba wngkha," hwnwi phat phat khe o pin number swngkhe sairi rijak borok. Abo pin number hinwi swngya borok, "Sir, nini o ko, koni, tamo sida bono, nini omtwi kaisa 1 lokho taka ni prize nang tongkha." Hwnkhe nini kaisa pin number thango do sir, abo sai rwdi hinwi. O pin number kintu abo tamo sai de man, pin number generally to ekta charta wngo na. Kintu oro khe bono soita rok phainai, mane digit phainai. Abo kintu rang se kintu. Abo sai rwkha hwnkhe no borok phlak chatlang thang. Oh, mane oro nino je rang bwswk nangkha, o rang sadi hwnkhe, a rang no borok khe aro pin number tongtha bisingo. Au, au, au. Yapri khe thokogo. Amo hai khe thokai. Hwnkhe, sir, abo hai khe jara mo hai khe thokai talangmani. Bo to o jagani rang talangkha. Bare ani account ni rang talangkha. Bo kaisa kaisa account no to ma dainai. Au. Kaisa kaisa account no dakhang khe cha rang manai ble. Au, au. Ga a account dakhang khe bono khe romwi maya da. Tabuk saka hwnkhe tei kisa kok ta finance o ma thango ta. Romwi to mano, karon tabuk chini vigilance, chini cyber crime kwra India khub kaham wngkha. Mane setup kaham khe, infrastructure kaham kha. Tabuk saka hwnkhe jemon iko kisu din swkang as Paytm hwnai ko online payment khna khe Paytm no onek bar Supreme Court bono koro khaikha je borok je kunu borokno KYC mane khayawi, mane know your customer, KYC mane know your customer khayawi account khuluk rwo. Iyang tei khe apti hai chikon chikon micro finance rok tei khe khulugwi rw. Borok tamo khaya bai temporal mane account number bongni. Tabo ang mone khaidi borok khoroksa no hoite rang khogwi tlangkha, a bank o dakha ble, aboni pore encash khaiwi a bank ni kono ram sam jodu mudu hwnwi, tamhinai bono, duplicate document joma rwi borok account khuluk ble, hwnkhe bung bo duplicate wngnai ble na, PAN card rok duplicate wngnai, hwnkhe abono thangwi jesphano borok thangwi romkha hwnkhe borok bai khe sai mano, bai khe trace khai mano, bai khe rom mano. Tamkhe ba jara baksa bosongdi khaio, boni phone tap khaiwi manjago phiya, manjago. Tamkhe ba maximum time no sikok bwlai police ni se age tongo. Maximum time no borok tei khe checkpoint kha khai manjaya khe temporal wngko account number swnamwi borok abono a rang no transfer khaiya jaga, erpor khe physical kari nai khiu. Erpore a jephuru a account number no trace khaiyo je investigating, iko je police rok phano thang khaikha ta, amtwi le bung le iko se duplicate se. Rutugwi maya. Rutugwi maya ta, amtwi borok kwswk kwrwi hai ta. Hwnkhe aboni bagwino je Supreme Court ni bwkhaktwi borokno dagi jakha ta KYC khalaina bagwi. Khaidi. Hwnkhe sir, abo hai bo tongo sir, kwbangma tabuk amo hai borokni thani tabuk ani thani ani dui tinta account tongkha. Kainwi bank o phano tong, ang kaisa jaga o lenden khalai, tei kaisa ang khe tabuk khalaijak ya phano wngwi tongkha. Ani ATM rok tongo. Hwnkhe baksa baksa abo hai khe khwnao je o ATM rokno bo pai talang thango hwnwi nai bui. Abo bo da cyber, abo bo da crime khlainani bagwi da talang thangna, o rangno o jaga sitogwi nai talangna bagwi da abo hai. Actually kok hwnkha hwnkhe tabuk ani account onek din dwira mane lenden wngya tongkha. Hai ta. Hwnkhe abono nwng bui tamo khai ani wngkoni parani musuk kwmamani parani borok tongo. U ono jagani phaida khokpaino lam phunuknai tongo, abo haino u je rang chopmani arni a borok tongo. Amo sara bo kundino nini duplicate wng khai miya. For example, jemon ani SIM card ang jephuru nao agi ta, onekta SIM card abo mane fake SIM card, temporary SIM card agi cholikha. Tamo khai ani haino SIM card same khaino cloning khaiwi borok number kariwi ano baino same to same OTP rok swnamwi borok ani phone number hai khaio. Jephuru bo waisuk ang transaction khaikha, Paytm phano, Google Pay phano ba PhonePe phano khaikha, aphuru ani transaction bo saimanai. Ano bo message phainai, bini message thangnai. Aphuru khe bo, ang bo pattern no, bo bahai khe ang o rang no lenden khai, bo saiman thang, aphuru khe bo ani account no yak rwsinai. Rwui bini temporary account o bo tonwi rikha, ba bini dol ni aro phano tonwi rikha, phatsa khe, ba bini kebo ni aro tonwi rikha. Toni aphuru khe bo cash khai ba onno jaga transfer, bisi khan ton maya kintu bo, manjani kirijago. Hwnkhe amtwi rok hwnkhe ta abar manjak thang kintu, buini aro tong kha khe. Nini oro borokni aswk rang phaikha, hai ta. Hwnkhe sir, abo haino tei kaisa tabuk swngna muchungma khe, abo je hothat khalainai ani account o rang phai rwkha. Kwbangmano rang phai rwkha. Ang bo o buroni rang phaikha hinwi khorcho khalai khe lakh, 2 lakh, 3 lakh phano, 10 lakh phano phaikha. Ano se account o, ani account o se rang hwnkhe ani no hwnwi ang bo khorcho khalai khe. Abo da, ulo ang da phasi thanai aro crime o. Phasinai bile tamo hwnkha hwnkhe ba nwng unauthorized nini transaction wngkha, mane nini onumoti sara bui rang rohorkha. Hai diba? Nini Sabo rohorkha ang bo saimanya. Sai siya ta, tamo hwnkhe ba ang tongthokjak abo swbai khibkha. Aphuru puila chini wngkha hwnkhe chwng puila bank manager no, je bank ni ani ba nini account tongo, aro thangwi bono sana nango je, "Sir, ani borok jani ba unauthorized aswk rang credit wngkha, aswk rang hapkha, kisa ekhagwi naigadi. Ani omtwi wngkoni mature wngna phaikha hwnwi kisa wisely swngdi ta." Jodi bo jodi saimani jodi nwng obo unauthorized no phaikha, mane bui haino phaikha, hwnkha hwnkhe kintu nwng bo phasinai. Tai hwnkhe tabuk tax o nwng jephuru jesphano bebsa khaidi, jesphano chakri khaidi, nwng tax o kwrwi da nini rang lenden thangmani jotono mane sorkar nugwi tongo. Tangwi hwnkha hwnkhe nwng jephuru bank account khulukno nini Aadhaar card jotono link mango. Tabuk khe to Aadhaar card bai nini SIM card plus bank ni passbook joto link nango. Link. A onusari hwnkhe nini jotono lenden biyang thang biyang phai sai mano. Hwnkhe nwng jodi thangwi bank officer no, bank ni branch manager saya hwnkhe nwng phasinai ta. Sai rwkha hwnkhe to kuno osubida kwrwi. Sai rwi jodi bo jodi saka clear rwkha je borok jodi phaikhe nwng use khaimano hwnkhe nwng kuno problem kwrwi. Hai ta. Oh, abo hai tumung jodi bank ni theka saka je mo use khlai mano hwnkhe khlai mano. Khlai mano. Jodi khlai maya hwnkhe? Khlai maya hwnkhe aphuru khe nwng branch manager no nwng intimate khaidi, mane sadi ta. Likhito sadi je, "Sir, ano rom rom swk rang phaikha, madam swk rang phaikha, obo nang tam khlainai," hinwi. Erpor khe copy kaisa nwng police thana phano rwi mano, general diary phano khlai rwi man ta. Jate thinango kuno kebengmung phaiya twi khe. Cyber crime ni bisingtwi to tei sir, bahai bahai khe teibo lukurokno thokaijagwi tongo. Tabuk jemon wngkha thasing ang saka virtual private network ni through twi je crime bwswk level ni wngman. Crime onek dhoroner level ni wngmano. Tak jon mone khaidi, ang kaisa crime khlairwna muchungkha, khlaiya do, khlairwna muchungkha ang. Omtwi borokno ang omswkta cryptocurrency ba omswkta rang rwui, u tei kisa borok thangwi jesphano khaidi. Amtwi khlai mano. Mobile ni to chwng thaising khnakha, online twi chwng bahai khe rang tlangjak, thokokjak. Tai buini oro hoite rang phaima bo ta sai pele khe obo. Tai kaisa hwnkhe nono wng khainai, tamo hwnna bono humki domki threatening khainai je nini wngkha o tamo hwnna bono bo account o obswk rang hapkha, abo ani rang se transfer khe rohordi hwnwi. Ebong nini message o phaio. Nini message o phaio je credited 50,000 in your account hwnwi phainai. Aphuru jodi nwng nini o SBI khe YONO twi phatsa khe nai nai hwnkhe paikha. Borokno sai tongnai je, "Bule nini account o ani rang thang paikha, am dati rohordi," hwnwi. Bini abono khe, "O, kubui no ano ro hapkha ble," hwnwi. Phat phat jodi bono rang rihor khe le thokokjakha. Mane aswk abono jeswk mansak jora lerwi tonani. Jora lerwi tondi, tonrwya pore khai, o nini tabuk kwbangma apps rok tongo, Google Pay, PhonePe, hwnkhe Paytm, YONO, Tono hwnwi kwrwi diba? Aborok puila nainai di, kubui da bo rang rohorkha. Balance check khalai. Balance check khainani. Ba ah jaga history tongo, je buphuru bwswk rang credit wngkha, thaisingo ang bwswk samno rang rwkha, abo to chwng saiman ble na, kesa le muitu tongo, miyani bwswk rohorkha muitu tongo. Abo check khainani. Amtwi ta. Check khalai ya wngwi jesani call, kok bai phano rang rok transfer ta khalai. Khamya chaya. Sakeo ko sango bisi sal bariya kho hati bani sing khana. Chini chalaini bini buphayung. Obtwi haino phaiwi phat phat khe rihorkha hwnkhe khorang hwnkha hwnkhe sabni a bini chini chalaini bini buphayungni dol ta same to same wngkha phu khorang phu. Oi wngkha phona ani bul khe nini ro account o rang tak khe to mobile number bai no rang phatsa rohormano ta QR code mane o quick response code rok nangya. Mobile mankha khe no jeta link tongo abo rohormano. Hwnkha hwnkhe phona ang nini romdi khe rang rihorjak khe 10,000, to rogori ano 10,000 phatsa khe hwnwi rohor. O hai diba hwnwi bo message nukha to phaikha hwnwi rihorjak khe 10,000. Ulo bole phone khaikha, "So soikha?" hwnwi bono phone khai bole. O bini tei kaisa dolno sokha, "Ha tam soikha?" hwnwi sai tu nwng ano hwnkhe. "Hai thaising nwng ano rang sama khe rohorma kai?" hwnkhe. "Ang ya ble ma khaya ble," hwnwi. Haikhe khorang ekdom cloning khaijak, same to same dol rokni cloning khai amtwi khe thokogo. Hai ta, abono amtwi rok theke chwng thokojaknai hoite chwng bachina hwnkhe, safe side o tongna hwnkhe chwng sob somoi no o chini wngkha o jeswk mansak amtwi rang puisa ni je message phaio, rang puisa ni je ad phaio, rang puisa ni je amtwi call phaio, abono chwng call tisaya tongma chao. Unknown number hwnkhe no number khe swk doubtful, sondeho hwnkhe no chwng abono attempt khaima chaya. Hai ta. Abono jeswk mansa attempt khlaiya tongma. Avoid khaima chao ta. Hwnkhe sir, nwng to saka abtwi rokno attempt khlaiya tongnani. Hwnkhe tabukni jug to sir, technology bai bo ma cholio, ba agini jug bai bo ma cholio. Hwnkhe o kwnwini jorao mohai crime bo wngwi tongo hwnkhe. Nwng lukurokno paithak phaising bo chini paithak phaising jora phaisok paikha ba. Sana khe to kwbangma sabaiya. Hwnkhe o jorao nwng lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai, nini message tamo tongnai lukurokni bagwi? Lukurokno khe ang obono sana muchungo, jak je chwng tak chwng kok salaikha takhuk bai. Cyber crime hwnkha hwnkhe emon ekta crime tongkha tabuk, mane easy earning money wng tongkha. Mane kok sepengwi sana hwnkha bo rang khoklaio, mobile twi, rang khoklaio, internet twi. Abono hoite chwng kati tongna hwnkhe, safe side o tongna hwnkhe chwng sob somoino, sob somoino rang puisani kogo hwnkhe phatsa khe rohorna kok kwrwi, phatsa khe react, phatsa khe rang hapkha hinwi tongthokjakna kok kwrwi, phatsa khe rang thangkha hinwi wngkuna kwrwi. Bishes khe borok tamo khai chwngno lub phunugwi, chwngno prize mano hwnwi, chwngno sokat mano hwnwi borok chwngno call khainai ba message rohornai. Aro phatsa khe norok tap ta khaidi, mobile data tap ta khaidi ba laptop ba computer bai khe click ta khaidi. Hwnkhe no kintu, karon a jaga o a borok je rohormani a jaga kintu virus content tongnai, a jaga virus ang sai diba virtual information resource under siege. Amo kaisa program abo sob somoi no bo yong hai, chini biological yong hai, bo abono computer no sob somoi rutugo, mobile no sob somoi habwi rutugo. Aboni bagwi no abono react ta khaidi norok kunu dino. Amo kaisa, tai kaisa hwnkhe cloning call jodi phaikha hwnkhe tak jeno ani mwnaini khorang to ang bujio. Dada, ang omtwi jagao bike ni tyre puncture wng tongkha, rang 2000 rohorgradi hwnwi ani mwnai haikhe no call phaikha. Aphuru ang akon do hwnwi bono rang 2000 phatsa rohiyawi bono taisa return call khaina nango je abo ani mwnai de mwnaiya. Khorang khe to ani mwnaini haino wng tongo, taisa rangni phuru ta return khe call khaina nango je mwnai nwng tak bo jaga hwnkhe dada omtwi se. Ani ang tabuk call khai pai bwle nono wngkha bike aphuru khe nwng rohordi. Maximum time no voice cloning tabuk ChatGPT rok phai, chatbot rok phai, maximum no tak voice cloning o phaikha. Emonki video calling poito cloning phaikha tabuk pura ang hai face, ani mwnai hai face phaiwi online chatting o, online ko video o tabuk phaio. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk song norok sotorko tongdi. O cyber crime ni hoite norok bachidi, norok safe side o tongdi. Abswkno wngkha thung tini program, aswkno hambai. Khabang takhuk tai bukhuk song aswk jotoi chwng saimalaikha cyber crime ni simi chwng yak kagwi tongnani, bahai khe yak kagwi tongnai tei cyber crime tamo abono silaikha. Sana khe to teibo kwbangma kok tongo, sabaiya. Phiya phainai pandao teisa obono twi chwng kok salai phinai. Tei tamo tamo crime wngwi man cyber ni bisingtwi obono twi silainai. Tini bagwi aswk se twng aswk jora norok chini logi tongma bagwi nokno paiphlaiya hambai, jotono khulumkha.